Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, bage pe serayan Tuhan si runggun Tanjung Keriahen. Pe denga kita membahas kerna bahan PJJ-nta i bas berngi enda. Makana si pertama lebe, sibenaken kari alu ertoto, gencar ertoto, rende kita, jage, ngoge Pustaka Si Badia, bage ja si e, sibegiken kerna pembahasen bahan perpulungen jabu-jabunta i bas tanggal 3 seh ku tanggal 9 Mei 2020. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, pe denga sibenaken kerna PJJ-nta, mari sipesikap kusur ras perukurenta, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, o Tuhan, Juru Selamat kami. I bas keleng atendu igejapken kami, Tuhan. Tuhu-tuhu, e si nambari pusuh ras perukuren kami, si penggegehi pusuh ras perukuren kami, bage pe si ngajarken kami segelah kami tetap erpengendes man Tuhan. Tuhan, ibenaken kami me perpulungen jabu-jabu kami i bas berngi enda. Tuhan, berekenndu kami kepentaren, berekenndu kami ketenangen, bage pe bukakenndu pusuh ras perukuren kami, segelah ngasup kami, Tuhan, tuhu-tuhu dengkehken katandu, bage pakeken kami waktu si sitik enda, Tuhan, guna mpermuliaken gelarndu. Enda me, Tuhan, pengendesen kami, endesen kami ku Kam, erkelang-kelangken Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Mari, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 182, Kitab Ende-enden nomor 182, siendeken kari ayat 1 seh ayat 2. O Tuhan, Kam tetap tedehku man bandu, arapku lalap Kam nemani geluhku. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. O Tuhan, Kam tetap, ajarilah aku, la kai pe si kuban mehuli man bandu. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bahan perpulungen jabu-jabunta, si jadi palas i bas kita ngelakoken ntah pe membahas kerna perpulungen jabu-jabunta enda, ibuat i bas Masmur 92 ayat 1 seh ku ayat 5. Masmur 92 ayat 1 seh ku ayat 5, iogeken kami man banta kerina. Ende-enden pujin. Ende-enden tupung wari Sabat. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man bandu, janah rende muji Kam, o Dibata si Meganjangna. Meritaken keleng atendu pagi-pagi, dingen pertetapndu tupung berngi. Janah ngkuit gitar si 10 tinali, rikut ras gambus ras kuncapi. Sebab perbahanenndu kap si pegedang ukurku, erkiteken perbahanenndu aku rende alu meriah. Tema man banta i bas berngi enda, kerna pembahasan perpulungen bahan perpulungen jabu-jabunta ibuat e me rende meritaken keleng ate Dibata. Enda me temanta, rende meritaken keleng ate Dibata, ras lit kari enda hubungenna ras Minggu Kantate, e me Minggu rende alu mehuli i gereja. Perpulungen si nikelengi Tuhan, rende e me salah sada ekspresi ntah pe salah sada cara guna nuriken pusuh ras perukuren. Uga kita ngenehen sekelilingta, uga kita nggejapken kerna keleng ate Tuhan, uga kita nggejapken kerna kiniseran, uga kita nggejapken kerna kecedan ate, bage pe keriahen ukur, bage pe uga kita nggejapken kerna keteden ate nandangi Tuhan, e banci iekspresiken alu berbagai macam cara. Lit kalak si ia memiliki talenta, idahna e me kerna keleng ate Tuhan, igejapkenna kerna keleng ate Tuhan si mbelin kal man bana, e makana iekspresikenna kerna perasaan keriahen ukurna e alu erbahan puisi. Lit ka ia mengekspresiken kerna keriahen ukurna erkiteken pengkawali Dibata alu erbahan prakarya, ntah pe alu erbahan tulisan-tulisan, ntah pe erbahan novel, erbahan cerita. Lit ka kalak i bas ia mengekspresiken perasaanna, mengekspresiken kerna keriahen ukurna, ntah pe kecirian atena, alu erbahan ende-enden, menciptaken ende-enden, ntah pe ngendeken lagu si enggo iciptaken kalak si deban. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, tuhu melala kal cara kita banci sipakeken guna mengekspresiken, guna nuriken, bage pe guna encidahken isi pusuhta, guna encidahken isi kinitekenta man jelma si nterem, bage pe guna encidahken isi kinitekenta ntah pe isi pusuhta man kalak si deban. E me i bas berngi enda kita ngerana kerna kata rende, bernyanyi, sing, ntah pe bahasa Perancisna chants, ras si debanna. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas kitab Masmur enda, enda nuriken kerna perasaan. Penggejapen pemasmur kerna perbahanen Dibata. Igejapken pemasmur perbahanen Dibata e tuhu mbelin man bana, erkiteken ibereken Dibata talenta man bana guna erbahan ende-enden, e makana iekspresikenna penggejapenna kerna perbahanen Dibata alu erbahan ende-enden. I jenda itulisken ende-enden tupung wari Sabat. Ya. I bas ayat 2 ikataken, "O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man baNdu. Seh riahna ngataken bujur man baNdu, janah rende muji Kam, o Dibata si meganjangna. Meritaken keleng ateNdu erpagi-pagi dingen pertetapNdu tupung berngi." E me igejapken oleh pemasmur ketika ia ngenehen uga belinna keleng ate Dibata man bana. Igejapkenna uga tiap erpagi-pagi enggo ipemedak Dibata ia, bage pe ikawali Dibata kerina pendahinna. Mulai ia dung kenca ertoto, i bas erpagi-pagi seh ku gelap, seh ku berngi, i je igejapken pemasmur uga pengkelengi Dibata e, perpulungen si nikelengi Tuhan. Pemasmur enda memang ia jiwana halus kal. Ia sensitif kal. Erkiteken makana igunakenna kesensitivitasan perasaanna, kesensitivitasan jiwana guna menangkap kai kin ertina erkemalangen bage pe ertina erpengendes man Tuhan. Makana uga, makana engkai makana banci pemasmur enda ia banci erbahan puisi, erbahan rende, ende-enden si luar biasa cukup melala i bas kitab enda, erkiteken kai? Erkiteken itandaina ise Dibata e. Erkiteken ndeher ia ras Dibata nge, makana banci ia erbahan ende-enden si bagenda kal mejilena. Erkiteken ndeher ia ras Dibata, e makana banci ia erbahan puji-pujin, puisi si mejile man Tuhan Dibata. Sebab kai? E ngenca si banci ipersembahkenna man Tuhan. Janah kai pe nina, "Janah kuit gitar si 10 tinali, rikut ras gambus ras kulcapi," e ipakeken pemasmur guna meritaken keleng ate Dibata man kalak si megiken, si ndengkehken ende-enden enda. Ya. Ipakeken pemasmur media gitar si 10 tinali, kulcapi, gambus ras si debanna, rikut pe ras sorana, guna meritaken keleng ate Dibata mulai erpagi-pagi seh ku pertetapNdu tupung berngi, Tuhan, nina bage man kalak si ndengkehken ende-enden enda. Jadi, makana perpulungen si nikelengi Tuhan, kai si ituriken pemasmur enda? Kai temana si iendeken pemasmur enda? I bas ayat 5 kai ke ikatakenna? "Sebab perbahanenNdu kap si pegedang ukurku." Luar biasa enda. "Sebab perbahanenNdu kap si pegedang ukurku, erkiteken perbahanenNdu aku rende alu meriah." Berarti ia nuriken kerna perbahanen Dibata, perpulungen si nikelengi Tuhan. Ya. Ya, makana melala cara kita perpulungen si nikelengi Tuhan nuriken kerna perbahanen Dibata. Sebab tek kita, perbahanen Dibata e si mehuli. La pernah perbahanen Dibata nandangi anak-anakNa si mendatangken cilaka. Ya, perbahanen Dibata mendatangken kiniulin. Perbahanen Dibata mendatangken kedamen, ketenangen, amin pe kita i bas paksa si gundari enda lit i bas paksa kiniseran, i bas paksa aru ate. Tapi adi kita nginget kerna perbahanen Dibata, e makana, e si erbahan kita tetap meteguh kinitekenta. Oke. E makana sigejapken perpulungen si nikelengi Tuhan, mulai pagi-pagi ndai seh ku bas berngi enda. Uga perbahanen Dibata. E makana banci siekspresiken kerna perbahanen Dibata enda alu ende-enden. Ya, alu ende-enden, alu erbahan puisi, ntah pe alu erbahan cerita, ntah pe alu erbahan piga-piga media perpulungen si nikelengi Tuhan untuk mengisi waktu i bas kita merenungken kerna perbahanen Dibata si mbelin selama kita menjalani masa corona enda. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, e makana i bas berngi enda pemasmur ncidahken uga carana ia, ncidahken uga kedeheren, ya, kinirembakenna ras Tuhan Dibata alu mereken ende-enden. Sebab kai perpulungen si nikelengi Tuhan? Adi rende guna mempermuliaken Dibata, gelar Dibata si tuhuna, itu tidak dimulai dari mulut kita, tapi dimulai dari hati. Adi pusuhta tuhu-tuhu nggejapken kerna kelengen Dibata e, uga pe kita ngendekensa e, ngendeken kerna lagu-lagu puji-pujian i bas kitab ende-enden bage pe i bas lagu-lagu rohani si deban. Kuakap adi siendeken dari hati yang terdalam, i je banci sigejapken bahwa Tuhan itu tidak melihat bagaimana jilena ntah pe mejinna sorandu, labo e si nen Dibata, tapi pusuhndu si erburak-burak guna permuliaken gelar Tuhan. Makana perpulungen si nikelengi Tuhan, selama pandemi virus corona enda, perbanyaklah rende. Ya, perbanyaklah rende kita. Kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Tupung i bas kita i bas kamar mandi, tupung sanga kita napu, tupung sanga kita erlajar, tupung sanga kita erdahin, pakeken waktu e guna ngendeken kitab-kitab ende-enden si ingetndu. Ya, ula kari akapndu, "Ih, la mejile sorangku Tuhan," lang. Dibata labo ngenen sora e mejile ntah lang, tapi ketetapan ukurta, arah ukur si mbages, uga mempermuliaken gelar Tuhan. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, bage me ikataken pemasmur enda, "Meritaken keleng atendu, Tuhan, sebab kai? Perbahanenndu e si pegedang ukurku." Jadi situhuna labo bas ende-enden enda, tapi intina e me erkiteken rembak pemasmur ras Tuhan Dibata, erkiteken igejapken pemasmur perbahanen Dibata si mpegedang ukurna. Bayang, kata, tema intina si garis bawahi, perbahanen Dibata e si mpegedang ukurna, perbahanen Dibata e si erbahan ia rende alu meriah. Jadi labo ende-endenna si pertama, tapi kai? Penggejapenna, kerna perbahanen Dibata si erbahan gedang ukurna, labo ende-endenna. Erkiteken igejapkenna makana perbahanen Dibata si erbahan gedang ukurna, e makana ibanna me lagu-lagu pujin guna ncidahken kerna keren ukurna. Selamat rende perpulungen si nikelengi Tuhan. Endekenlah ende-enden pujin i bas situasi kai pe. Sebab kai? Lit sekalak tokoh musik si ngatakensa, "Sekali kita bernyanyi, itu akan memperpanjang umur kita. Sekali kita bernyanyi, itu akan menambah pengharapan kita. Sekali kita bernyanyi, itu akan membuat kita menjadi lebih dekat dengan alam. Sekali kita bernyanyi, itu akan membuat kita menjadi lebih dekat kepada Sang Pencipta." Sebab adi ras Tuhan, enda labo masalah apakah mesera ntah pe lang. Tapi adi ras Tuhan, bagi kataken pemasmur enda, rende e mpegedang ukur. Dibata si masu-masu perpulungen si nikelengi Tuhan, makana guna lebih perbahan kita menjadi lebih megegeh perpulungen si nikelengi Tuhan, e makana sirendeken ka i bas kitab Ende-enden nomor 182 ndai. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kitab Ende-enden nomor 182, guna mpegedang ukurta, guna nginget-nginget kerna perbahanen Dibata. Ketetapen ukur Dibata guna nemani kita selama pandemi virus corona enda. Bagi kataken pemasmur ndai, "Erkiteken perbahanenndu Tuhan, erkiteken pertetapndu tupung berngi, e makana kukuit gitar si 10 tinali, kukuit gambus ras kulcapi, guna rende mujiken gelarndu." Makana rende kita perpulungen si nikelengi Tuhan, kitab Ende-enden nomor 182 ndai, siendeken kari ayat 4 ras ayat 5. O Tuhan, Kam tetap pegegeh. La kerina percuban talu gelah kuban. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. Si pelimaken. O Tuhan, Kam tetap ngajari aku min, bagi atendu kin, em ngena ateku min. O Tuhan, rasa lalap geluhku temani, ola tadingken aku, ras Kam tetap. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Bujur Tuhan, i bas tema bahan PJJ kami bas berngi enda. Ngajarken man kami, mbukaken pusuh perukuren kami. Segelah kami harus mpermuliaken gelar Tuhan. Kepeken Tuhan, ope denga kami ngendeken lagu puji-pujin. Ope denga kami mujiken gelarNdu, Tuhan. Harus sigargari kami lebe pusuh ras perukuren kami. Apakah kami ngasup ngidah perbahanenNdu si mbelin e? Kepeken Tuhan, aturna ngasup nge kami guna ngidah perbahanenNdu si mbelin nandangi kami kerina. Ngasup kami, Tuhan, guna ngidah keleng ateNdu man kami kerina. Amin pe situasi si bagenda rupana, Tuhan, tetap kepeken ipegegehiNdu kiniteken kami, segelah tetap kami ngasup ngendeken lagu puji-pujin. Amin pe situasi bas paksa enda, Tuhan, tuhu-tuhu erbahan kami mbiar, erbahan la tetap ukur kami. Tapi arah ende-enden puji-pujin kami, Tuhan, erbahan kami megegeh. Erbahan tetap ukur kami, Tuhan, nandangi pengkelengiNdu, Tuhan, man kami. E maka Tuhan, tetap papanken kataNdu i bas pusuh ras perukuren kami, segelah erbeluhna kami ngendeken lagu puji-pujin, Tuhan, ncidahken ekspresi kami, ekspresi kiniteken kami, i bas kami ngikutken Kam. Enda me, Tuhan, pengarapen kami. Endesken kami ku Kam, erkelang-kelangken Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Selamat PJJ, perpulungen si ikelengi Tuhan, Dibata si masu-masu. Amin.